Hello guys! Ikaw na yung pakit. Hi guys! Hi guys! Hello! Say goodbye. Bye-bye! Ato mi sa crocodile. Ito ka crocodile. Okay. Wait. Nato mi sa crocodile. Let's go crocodile. Hello! Oh, get the crocodile ha? Let's go. Are you happy? Yes. Ulo? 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 Ayun. Oh no. Abot na makloro. Abot na makloro mo, makloro abot. May makloro. Tabaw na baba. Matigaw. Sugaw. Tersilaw. Look, kami sila. Hello guys. Pero yung ano na to eh. Masa na crocodile? Masa na? Masa na? Snake? Wala ka huy. Lawa ko sa amin ito. Huh? Isa? Baka natin nyo. Leso bilang tindak. Yawa mo na twisto? Hello. Uwan mo na. Wala. Uwan na. It's time to go home. It's time to go home. Ah. Small monkey. Awas yan. Wala yan grip. Bye-bye. My God, kadako. Sabitin. Eh? Ayaw ha. Yung hands ha. Eat na ron. Hapit ko kunos monkey. Sige. Ngapit po ko sinilas eh. Ta, yawan ako. Ah. Ala mo, sakay si Zeki og zipline. Halo. Sakay ka, Bi? Di ka scared, Bi? Bye, Bi. Claim to send ticket. Tingani diyan ba? Awa. Ano ka man to na? Wag tayo. Babaw. Agi na. Sakay siya. Nanak? Na ako sa malipat din mo guys. Halo. Sakay siya. No lang. Sakay ka? Ya, garauno. Hala, si Kyrie. Hala, oh my God. Ako may nagpulbaan mo si Uy. Kyrie, Let's go. Let's go. are you excited? Ni baboy. Lapay lang pala cellphone oy. Ang bata lang. Ang bata lang siguro doon. Zeki! Zeki, are you ready? Yeah. Yes. Yeah. Pictures naman ini. Smile, Sabi. Smile. Oh my God. May kill, si Dudong ha, kuniti. Kuya, ilak, tarong. My God. Bye, Nak. Good luck. Nak, maglisod siya, anak. Kapag gani, uy. Bye, Nak. 1, 2, 3. Go! Bye! Uy, uy. Wala uy, ako ano ka, brave. Hindi na mo nilak, eh. Nong, ay. Hala. Kyrie!